Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nombor 1, Arkan Arsa Zindabad gurúfor báiyain. Rohingya báiyain, acá gorí bála asó. E gurúfor mazé hoóidde kiyólla hobor, gail tail dile di faribá. 2016 lóti Arsa goró fán goródde héndilla manúic. Social mediar mazé óile Arsa gorór fán edde ful fakka dui tin mikká zimmadari asé. Hakikotor mazé Arsar mojlisor mazé atikká buro cókkore ebbar zai faijjé de héndilla táibo ar no za de héndilla manúic asé. E gurúfot héndilla asé manúic. Ar héndilla manúic asé de Arsar mojlisor mazé total zai no fare de héndilla manúic asé. Social mediar mazé dui tin mikká zimmadari asé, mane héndilla manúic asé. Baharhal, hotá óilde, ziyán, ze uggwá insánor kodor górot táke, híbar kodor hándanot táibo, zibar hándanot táibo, híbar farat táibo, zibar farat táibo, híbar, ki hoó de, guáinot táibo, zibar guáinot táibo, híbar koumot táibo, héndilla. Ehón kessú manúic, ehón mamela ham solodde horé, ham social mediattún ziín 10 bosór, macállah, tabarakallah, ham goijjé, alhamdulillah. 10 bosór ham goríyaré main moksód óiye de moidanor mazé Rohingyar nojuwan ókkol boçái don. Hámaha sacrifice gorá foribó de hísafe, híyan sára honó rasta nái de hísafe. Rohingyar fuain dec félaiyaré ikká dui ikká doriyat morer, halot morer, farat morer, hín no moriyaré, hozar mora no moriyaré, házar mora moron, cóhidi mora, cóhidi dorja. Híyan fon, nizor báiye, nizor koume, nizor faijjaye, nizor guaiganaye, nizor fuaye, nizor, nizor, hítara híyan fon, héndilla ekkán rasta dahái do. Rasta híyan óibo de hontú refujittú, ziyánot híjorot óiye híyanottú. Ziyánor mazé maa boinaindor bolotkari bordac gorí no fari híjorot óiye, híyanottú bolotkarir bodola luwa. Híyanottú abar wafes zaiyaré bolotkarir bodola luwa. Híyan hattí gorá foribó, híjorotor zobinottú nojuwan ókkolottú gorá foribó. Nojuwan ókkol hín hár górottú nojuwan asé, hár farattú nojuwan asé, hár komitir mazé nojuwan asé, hár guáinot nojuwan asé, hén no né? Hé hísafe ehón do macállah Bangladecór zobinottún hár farar torfóttún sistem boinné, kessú fara bad tákile hár farattún sistem boni giyé. Añárattú mehénnot gorá foredde ziín bidecór mazé asé, hítarattú mehénnot gorá foredde ziyán ham góror bútottún mozbutir sáte báiyor dhuáñye dhuáñ milaiyaré gorí faribó, híba faijja, mani ó farat uggwá talto báiye miliyaré báiyor dór ham no goríbo. Talto báiye bifotot mazé, talto báiye báiyor héndilla goríyaré dhuáñt mazé engorí dhuáñ basaiyaré no tíaibo. Híba maar feçor báiye tíaibo. Te hotálla ekkán usul torika asé, usul torika. Ziyán farar torfóttu hámaha gorá foribó, Arkanor hók adai gorá foribó, dini hók adai gorá foribó, híyan farar torfóttu e faijja goille o faijjattú gorá foribó, e faijja goille o faijjattú gorá foribó. Sistem íba boinné, boinné de hísafe ehón hár farar manúic social mediar mazé asé. Behétor ham óibo de horé farar héça hottú, híjorotor zobinottú. Social mediattú dawot di faribó. Social mediattú dawot di faribó, main mozbuti ham, farar nojuwan, farar murobbi, farar support, farar help. Hín bekkún farar torfóttu ehón hoddúr beci mozbut óibo. Mozbut óiba bout lamba time, 10 bosór baade, macállah, ham yián óiye. Ere kessú manúic asé de faraye basé de, endilla manúic asé. Híba ere social mediar mazé, híba farar mazé ere, híba ere faraye zetót basé. Social mediar mazé híba híruko alar. Híba farar mazé na híbar mocuwara lor, na híba farar mazé somaze baiccé fán teri fathaiye fán híbare. Dherela diye fán fara. Héndilla manúice social mediar mazé guzori diyaré baade ebbere ho farar zimmadari asé fán en goródde deha zar. Te híyan hoddúror mazé sapnar mazé gorí fare. Kiyólla hoó sapnar mazé zetót mazé ham íba soler, hoi, hoi, lo, lo, íba zetót soler, tuba ham gorí eddúr héndilla kúalai fare. Hakikotor mazé lami zargói, en hoddúr íba zero ói zaibói ya. Ete zero ódde de zero ói zaibói. Zero, zero ói zaibói. Zero de ete gulgulla. Íba honódin behañi no fare, uzu no fare, zero, zero gulgulla. Tó gulgulla maincé ere social mediar mazé dui ek farar, íbaye 2016 lóti ebbere diyaré bóra félai fán héngori guzorra no. Tó íba zodi uar mazé hakikotor mazé zar hén hoddé óile híyan mazé híyan óilde bastob ham. Practical ham óibo de híba, gairoti ham, usulor ham, torikar ham óibo de honnúa, añár farattú 10 fua. Añár farattú 20 fua, Añár farar zimmadar, añár farattún, ki hoó de, zimmadari goríyaré murubbi ókkole añár farattún nojuwan fua sai masalan. Híba óilde hákikot ham. Híbar mazé join ói no fare de farattú dherela háiye de héndilla manúic social media mazé fitor. Tótola social media beci gorom goré tó. Tó main ham óilde buzá foré de ham yián usul torika. Fáido tó farar fua dóile. Hór sór finái dóiya yó farar fua dóile. Balu dholi dóiya, hanóma laçí dóiya farar dóile. Toi gul gorí dóiya yó farar dóile. Hóssa bissa saloiya yó farar dóile. Beci usulor ham. Kintu mashallah, tabarakallah, amir muhtaramor mehénnot. Moidani bái, indor mehénnot loi ar ibade system boinne. Ham de héçe hoti soler. Te ere ze fara manúic somazor basa asé ya, manúic e social media mazé, mani age lóti hore 2016 lóti Amir sábor fore, hore accíl hon gorí ar guzar mogor, mojlisor mazé walla billa zai no fari. Mojlis kobul no gore de, bala mojlisor mazé endilla cóitan kobul no gore. Tohón cóitane ki gore? Fanna cóitan tiyala mazé hoi, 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 ikká de ikká kusala de diyare ham gore. Hé? Te báfa foribó. Ham zetót hámaha gorá foribó, honnán torika sóiyi, honnánor mazé mozbut, honnánor mazé hók adai óibo, honnánottu añárar mehénnot. Bana kuwa guaisi isi táibo né, faní no gele hon gorá foribó to. Ham hoóde híyanor ekkán limit táke. Ham yián añár limit óiye de ek hafta. Añáttu zodi híyan no din ói zargói, hoóde óile din íba añáttu ham átot no uçíbo. Toi limit hísabe uggúa kontrolor bútore ham gorá foré hoóde óile íba beci cúndor. Híyan morkozor mehénnot, amiror muhtaram Háfez Ataullah sábor mehénnot, íba sáñti ókkolor mehénnot loiyaré ham yián ziyán main point híyanor mazé foóñiccé goi. Ere social media mazé guzoriyaré time borbad diya. Here hoi hoi goródde, ítararé amol gorá goródde, na bóli íbar hákikot ki, íba ki mojlis híyanot kobul ói, íba ki híyanot mehénnot goijjé naki social media mazé cérok yián goródde. Híyan báfa foribó, ere beci manúic asé social media t mehénnot goré, bastob mehénnot goré. Te héndilla beci manúic asé, te onorattú báfa foribó de ere ziín biniyotor dalala guzorora, mucalla rat giya hon gorí, inore uciyar saiba deri. Hoito mone hoódde, zetará gollot hotá hoór, tura mura añárar Abu Majid endilla kini gorí koum de asé, lussanot forde endilla kini gorí hoóya. Zibá niki Taheror guruf asé, híbar mazé kini gorí lot toi, Abu Majidottún endilla Ciyampenir mazé hoóde Ciyampeni, Ciyang ókkole de asé, hítarar peni yián de asé, alok gorí Ciyang ókkole loi felaile, Moge yó hoóde añárar Arkanore hoóde duniyaiye hoóde Mogore gosá de felaibó. Ciyang ókkolore hoóde Ciyampeni taráre gosá dile, duniyaiye hoóde Mogore yó hoóde Arkanore Mogore gosá dibo. Híyan hoiyé diya, híyan gollot hotá. Híyan to Maulana Fozol sábe hoódde, hontú fúinno hoó zaniya. Hoóde añárar Arkanor mazé háttan peni, hoóde, ítara hoóde azad gorí felaiyé, háttan peni hoóde Arkanottú loi felaiyé. Yián hoóde asé koumore lussan goréde hotá. Endilla no hoón sa. Beci hodún niroc hotá iín. Beci hodún héçan nai de hotá iín. Añára eén ham gorídde mozu ibár mazé mesal honnót zai foregói de hoói faro né? Essátolla añárar Maulana Fozol sáb uggúa futolla bou ainné, baade bou aníyaré bouwe honór dháhottu, íbattú andacá laiggé, cóbbor laiggé, noóile zala yó, noóile añáre botbotá hoiyaré de asé bou. Bou boór barit beraite giyé goi. Bou de asé guccá gorí boór ikká giyé goi. Boór ikká zailé goi, ya, boór ikká giyé, hé dorot mazé ze torika loi giyé, hé torika loi aré de asé, bisar asar goríyaré, cúndor gorí hotábattára san goríyaré, ambottú boure wafos aníyum de hotá yían aiyér de. Te bou giyé goi de hé durat mazé Maulana Fozol sáfe zodi, "Ó mare, mor bou ken gilgói, mor bou ken hárailum, mor bou de ar górot nuaibó falla, mui ettór ham ken goillúm, ó hoillar baade ókkol more aijja faijja more ki modot goró na, more bou ekká aní do na, mui ettór ham ken gorí felailum, mor bou de dafa dilum de, mui de fana ói gilum, fana ói zaibí falla." Hé hoiyóre Maulana Fozol sábe de asé aijja faijjare buzai azaiyóre hóiran gorí felaiyé, bour babote hotá buzaiyé. Híbar gá híba nize baze doraiyóre de asé aijja faijjare tamacá dahár. Montor bou óre hoódde ki, "Ó Allah, ó Allah, more ki, mor hóor ók, mor hóor ók, zamai ók, ainte aito na. Ó Allah," híba nuwaz fori fori dua goródde ki, "Mui mangori dai aiccóm, mangor saté agiyóm boi. Ó Allah, more ekká mor hóor ók, mor hóori ók, zamai ók, ekká ainte aito na." Híba nuwaz fori fori híkka dua gorér. Híba bor barit zaiyóre gollot gorí felai diye andaz híba Allar hañsé dua gorér. Hóor barit zaibo óilla. Óre hóore de asé, hóore gucciye baade zamaiye tamaiye de asé, "Ó mare, mui bou ken dafa dilum, yad mui fana ói zaim boi, mui de asé ettór ham gorí felailum. Ó mor bazi ókkol, mor faijja ókkol, more bou ekká aní do na," ken hoi diyóre. Faijja hoóde, "Tor bou hone aní dibo re?" Tui eén hoódde thaim yíanot mazé zodi bou zodi fúne, tui hoóla goódde iín zade bou zodi fúnile, bouttú no giya, tók di dhul baijjebo, boonor tole dhul lagaire, dhul, dhul kuciyé nofál dibo né. Añárar Maulana Fozol sábor hotá yían de asé, mesal yíanot fore giyá. Kiyólla hánnasun bou kes daiye buli hoitó hánnasun guzoror, añár bou loi felaiyé, añár bou giyé goi. Montor háleke bou honó ke seddur gorot diye no, bou giyé goi diye no, bour gá bou Allattú magir dóre, more ekká mor hóor horí nite aito na. Allar hañsé dua gorér. Eçé hánnasun one one de asé, mor bou háraf aile hoiyóre de asé, bonnai gorór, edún nizoré nize de asé, nizor kodor nize félai diyódde yían de asé, har guná óiye de. Nizor hóor gorór de, hóoror hósuri, ín osómbok guná óiye. Yían de asé, hóor horí engori faijja faijja hañsé zaiyóre guzorer din de asé, bou fúnile, bou no fúni táibo né. Hodún kúci óibo holla, Allah dile mui de asé, aró more 10 tugul sóna di entú loi zaibo rú Allah. Itará de molla buli engori guzorer. Híba boon labai zaibo né. Te yá yó de asé, añárar hotá iín zade fúnile, háttan peyeni de asé, añárattú loi felaiyé. Baade Abu Majid hoitó sadde, Ciyam peyenir mazé hoóde, tará hoóde, duniyai hoóde mani loi aró Ciyam peyeniré alok gorí felaiyé. Añárar Arkanó de asé, Moge de felaibo, Mogore de asé, loi felaibo hoór. Óre kilipor mazé fúinni aiyé giya Taheror gurupor mazé. Yíanot mazé de asé añárar koumolla beci luksan de yían de asé. Onoráre mesal dilam de, endilla hotá de asé añára no hoi. Kiyólla añárar sáti báiyain hoicca fuain, nojuwan fuain de engori, bou fuain no saiyóre, sokore gum no di, feçe ma bát no di, edún kucíc goródde yíanot mazé zodi añára de asé, añárar gá añára de asé, Arkan hára felaiyí, Arkan giyé goi, Arkan loi felaibo hoiyóre zodi añára boon baijjé de óile, hían de asé añárálla guná óiye hoddúr, tuñí nizoré nize báfi só na. Añárar foran dórot mazé zetukkún asé, añárar foran zetún asé, hetún Arkan loiyum de, añára Arkan loiyum de. Eddin na eddin garanti añára loiyum de mariyaré. Eçé asúdir Mogore dafaiyum de. Zetodin foran dórot mazé asé, etodin hoót táikkum de na. Tará hín fúniyaré na dhoraibo de. Añárattú yían báiya na zat de. Añárar Allah e duniyai fodai goijjé de, e duniyait agar raikké de añárar Allaye. Hé, uggúa añárar Allar bonda óiyaré keéngorí añára biccác no gorér, Moge loi felaibo bóle, háttan peyeni boi giya de asé, loi felaibo bóle. Tarare 70 bosór fán Mog Borma óiye de gura háttan feirke de gura Arkan de asé tarár dohólor bútore. Gura añárar futi ziyán nati futi añárar beçi, tuáñr beçi uddá Mog Bormar dohólor bútore. Amottú héçe de, amottú háttan feirke loi félai ki enga hóbor tuáñttú. Héndilla hé torikalla hotá yó hóbor tuáñttú. 70 bosór fán tuáñr beçi, beçi óite fuain óite beggún tuáñra Mog Bormar bondók diyó, bondók diya. Híyaloti loiya, híyaloti de añára tarár tole, añárattú hári lowa foredde hotá iín no hoiyum de. Eçe amottú háttan feirke alok gorí loi de hoçé. Híyan ki hóbor alok gorí. Añára zindigi bór tarár tolla di híyanottú uçíbolla hotá torika híyanot mena zaiyum de. Maulana Fozol sábe hoiyé de híyanot mazé de asé, hotá mesal híkka zagói ya. Abu Majid, Abu Majid sábe to éille hotá hodún tura mura hoó de koum asé, dóra za koumottú himmot baza goi. Hoó de Siyam Penire de asé, falana Penire, dosana Penire hoó de tarár gun, tará alok gorí de félale Arkan hoó de tazza tazza ói zagói, fári fári zagói, hobbak ói zagói. Mogore de asé, añáráre, Mogore de asé, Moge Arkanore de asé, de félaibo. Hé, hoiyé de asé, nizor tokkar hodún añára manúic asé diya. Híine de asé, hone hoibo, híine hoddúr taribo, onora zodi elómdar zodi ene siyasotdar maincé hoilé, ele obuz maincé híine fúniyaré hoddúrot zaibo. Tura mura de asé, hámela de diya noddo zaibo né. Añárattú dóror bútore foran zetún asé, etún maijjum de Mogore. Añárar Allah óiyaré, añárar Allah ei duniyai eilla tiya gorá raikké de, enuggúa Allar banda óiyaré añára muúmikká zaiyum de na, eddin eddin Allaré matai guarantee, guarantee loiyum de na, Mogore mariyaré hámaka loiyum de ni. Imanoré mozbut gorá foribó añárattú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.